Captain eo, teammate eo kab bassa eo, aolepen crew eo an. Im ej liṃan ṇe ioon ijin. Ilo etan irooj ro kab aḷap ro, council eo kab armej ro, mayor eo barāinwōt Senate ro aṃ. Kōm kajjojo jibboñōn rainin ñan am welcome im kaalikkare ke eṃōj an jidiktok ioon aelōñ in. Kaṃṃoolol eok, eto aṃ kar roñjake ke ej pojak in itok, ak kōmij kab lo kōn mejaṃ. Im eḷap am kaṃṃoolol eok jibboñōn in rainin Anij, kōnke aolep plan, aolep karōk rej itok jān kwe. Jouj im kōjeraaṃṃan aolepen kien ko am wōj kajjojo, jān kien eo eḷap ñan kien eo edik, im kōm kajjojo jibboñōn in rainin. Kaṃṃoolol eok kōn utūk in kōrā rein raar bōktok ñan kōm wōj kajjojo. Eḷap tata wa in ilowaan kōpeḷḷọk im ṃakūtkūt wāween otemjej ioon aelōñ in. Jouj im pād ippem ilo aolepen program in, jān jinoin ñan jepḷakin. Aje wōj jibboñōn in rainin eḷap tata armej. Ilo etan Jisōs koṃṃool. Amen.